Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pikan, pikan, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Woy, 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 woy. Présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon, frison. Nou pé pa palé dè Nowèl si nou pa palé dè gwo, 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 gwo mòdò-lasa. Bòs-lasa, Mésyé Éric Négrit. Kijan ou yé, Éric? Ka nou fè, Chicanos? Ében, la, ka tjenbé, bonsoir tout le monde. Ében, an byen, an byen, an rivé avan lè. Paskè nòmalman, an ka rivé an plen désanm-la, mé an rivé an novanm paskè ni on gran biten ka préparé la. Franchman, sa enpòtan ban mwen. É an prèskè réyalizé on rèv. An prèskè réyalizé on rèv paskè sé dé moun kè mwen enmen anpil, é sé dé moun kè an toujou swété dè fè on biten avè yo. Ében, boum, yonn adan yo vin vwè mwen, misyé Éric Maximilien, basis a Kasika. Ében, i vin vwè mwen, i di mwen, Négrit, nou ka fè on biten pou Nwèl. Èsklizif, pa moun pa okouran a sa. Èsklizivité, èsklizivité. Ében, sa ka rivé byento. Mé ja la, o. Sa di nou ka atann i pran avyon-la pou i rivé an Gwadloup. Mé, anfèt, i ja la. Tout CD-a ja la. I ja o nivo médya. Ka di ja ni osi, en. Ében, jistèman, nou fè on albòm, Maximilien é mwen, Éric Maximilien é mwen, nou fè on albòm a Nwèl. Anfen, lè an di Nwèl, nou fè on albòm. Paskè si an di Nwèl, yo konprann sé on albòm dè Nwèl. Mé nou fè on albòm. É albòm-la, a pa enki Nwèl ki adan. A pa enki Nwèl ki adan, ni on pakèt biten adan, ni on pakèt bon biten adan sa. É zòt ka konnèt, dépi pèt-lasa rivé, nou ka fè on biten pou fè moun plézi. Sé moun-la pa oblijé mwen dè fè ayen ba yo, paskè yo ka di, wè, Négrit. Mé mwen, an ka twouvé mwen, kèlkèpa, an ni on obligasyon dè fè on biten ba yo. Chak lanné, fò an ba yo on biten. Ében, jòdla, an vini avè on biten ki nèf, ki bèl é ki èsklizif. Brand new, brand new. Brand new, brand new. Alò, Éric, sa di'w Nwèl. Nwèl. Ki prèmyé santiman ka vin an tèt a'w? Nwèl. Pataj. Nwèl, pataj. Menm si nou ka patajé tout lanné-la, mé Nwèl, sé on moman kè, an pa sav, mé an ni lenprésyon kè tout moun ka oubliyé tout biten, èvè yo ka twouvé yo antrè yo, yo ka patajé, nou ka patajé. Ében vwala. Ében, mwen, an toujou ka vlé patajé avè pèp an mwen. Ében, an ka di, moman-lasa sé on moman ki trè enpòtan ban mwen, la période de Noël. É la, nou vin, jistèman, kòm chak lanné, nou vin avè on biten. On biten ka di nou kay pran'y. Alò, pou tout lé moun ki pa konnèt ka ki on Nwèl an Gwadloup, kijan Nwèl an Gwadloup ka pasé? Rakonté nou sa. Mé Nwèl an Gwadloup ka pasé, ou sav, sé, lè ou vwè, prèmyé dimanch, kòman di, prèmyé dimanch, yo ka di, de l'an, sé sa? É avan l'an, sé sa, an pa sav kijan yo ka di sa, mé anfèt, prèmyé dimanch a mwa désanm, sé la, plizoumwen, kè tout biten-la ka koumansé, o nivo chanté Nwèl, kantik, vwala. Alò, mwen, an sav kè tou lé Nwèl, tou lé Nwèl, nou ka rètwouvé nou an fanmi, tou lé Nwèl, nou ka rètwouvé nou, nou ka fè dé krèch kaz a kaz. Yo ka kriyé sa kantik kaz a kaz. An koumansé konsa. Dépi jenn timoun, en, an té ni omwen, alé, an té koumansé, nou koumansé omwen, an té ni 8 an. É apré, nou fè kaz a kaz. É apré, an grandisan, an di, bon, nou ka élaji biten-la, an fè dé gwoup, kè zòt konnèt, Cactus, an fè pa mal dè gwoup a chanté Nwèl. É vwala, é jòdla, é dépi lò, dépi lò, an mèt mwen ka fè albòm pou sé moun-la chak fen dané. Alò, Nwèl sé on moman dè pataj, é mwen enmen sa, mwen enmen patajé. Dayè, dayè, chak lanné, chak lanné, sa ka fè 15 an, an ka fè on chanté Nwèl, mwen rèmèsyé tout pèp an mwen. Chak 23 désanm. Koté ou ka fè'y? An ka fè sa o Gozyé. An ka fè sa o Gozyé. An ka fè sa di koté dè, alò, an koumansé a fanmi an mwen, a Pò-Blan Gozyé. Mé on moman, sa vin two piti. Espas-la vin two piti. Alò, an fè'y a Délèg, di koté Gran Bwa. Sa vin ankò two piti. É apré, an mété'y a Lewou, Gozyé. É la, pa kont, apré 15 an, an di, bon, ja byen bay. É lè gwoup Kasika pwopozé mwen on bèl biten. Vwala rèv-la, mi rèv-la. Rèv-la, sé kè Kasika, paskè pa oubliyé Kasika, sé manman Nwèl-la, en. Rèdi sa ankò. Pa oubliyé kè Kasika, sé manman Nwèl-la. Ki vé di kè Kasika ka twouvé kon la bann a Akiyo, kon dé gwoup ki fè onlo, onlo pitit. É Kasika, manman Nwèl-la, i fè on pakèt pitit. Menm si i pa fè pitit, mé anfen, moun ki fè gwoup, sé si prensip a kasika. Yo pran ègzanp si kasika. Yo pran ègzanp si kasika. É jòdla, on manm a kasika ka pwopozé mwen on travay. Mais c'est que du bonheur. Que du bonheur. An ka tini a rèmèsyé Éric Maximilien, Siwo. An ka di Siwo mèsi pou travay-la i ka fè èvè mwen la. Mèsi pou travay-la é i fè bèl travay. Siwo fè bèl travay. É lanné-a-sa, jistèman, an pé fè chanté Nwèl lanné-a-sa, an pé fè chanté Nwèl spésyalman paskè kasika pwopozé mwen dè fè dé chanté Nwèl épi yo. Dakò? Alò, sitou, gran chanté Nwèl-la ki kay fèt a Jarry, le 23, an pé pa raté sa. An pé pa raté sa, an okenn ka. Alò, an di, nou ka fè on live, en? Nou ka fè on live. Sé on live, wi, nou ka kontinyé. Alò, an di, vwala, lanné-a-sa, an di, non, kasika pwopozé mwen sa, an pé pa raté sa. É la, an arété chanté Nwèl an mwen lanné-a-sa, mwen le 23 avè kasika, é ni dòt biten osi kay fèt, byen si, apa le 23, kay ni le 22 a Kapèstè, kay ni dòt biten, paskè mwen, an kay pati la, an kay pati a Pari la, paskè fò an pati ay travay, paskè an té vini, an vini pou fè klip-la, Chicanos. An vini pou fè klip a fen d'anné-la, èvè Maximilien a Kapèstè, paskè jòdla nou adan on gran jouné a Kapèstè, yo kriyé sa jouné Kannari Kontré. Kannari Kontré, sa di wè jòdla, sa bèl. Jòdi dimanch 24, sa bèl, sa bèl, sa bèl. Jòdla ni èvè nou, le gwoup Nasyon ki la, moun a Nasyon ki vini la, ni moun a Gwaka Chiré, Gwaka Chiré Bòn ki la, é kasika rèsèvwa sé moun-la, vrèman, grandyòz. An fanmi. An fanmi. É an ka rèmèsyé kasika ankò paskè, mèsi kasika. Alò, an ka pozé'w on kèsyon. Wi. Ka moun ka manjé an Gwadloup pou Lanwèl? Le repas typique de la Noël, sé ka i yé? Mé repa tipik de la Noël, sé, ében, pwa dibwa an nou. Yo ka kriyé sa pwa dangòl an fransé, an pa sav si an fransé yo ka di sa. Byen si, vyann kochon-la, nou pa oubliyé sa, en. Vyann kochon-la, janbon-la, nou pa oubliyé bouden-la osi. Épi ziyanm-la, ziyanm-la, ziyanm pakala, ziyanm blan an nou. É nou ka mèt tibwen diri, byen si, la tradition veut que nou mèt on pakèt biten adan. Épi, byen si, nou ka fè gwozèy an nou. Nou ka fè osi ponch an nou, avèk modérasyon, byen si, en. Chwòb-la. Chwòb-la, nou ka fè sa. Épi, avèk modérasyon. Avèk modérasyon. Byen si, sa sé tradisyon an nou. Tradisyon an nou. Tradisyon an nou. Pi bèl souvni danfans a'w a Nwèl. Ban mwen. Alò, pi bèl souvni an mwen, sé té owa granmè an mwen. Lè ou wè pi bèl souvni an mwen, sé owa granmè an mwen. Paskè granmè an mwen toujou fè chanté Nwèl. Toujou fè, ou ka kriyé sa krèch. Krèch. É i té ka fè sa, jistèman, èvè lé rèlijyé, lé rèlijyèz. Sa di kè moun ki adan légliz Gozyé, yo té ka monté fè Nwèl aka granmè an mwen. É sé la an koumansé. An pé pa oubliyé sa. Sa sé pi gran souvni an mwen. Pi gran souvni an mwen, sé èt owa granmè an mwen. Nou koumansé fè chanté Nwèl, kantik à la maison, adan ti kaz an bwa-la. Èvè sé moun-la a la Légion de Marie di Gozyé ka monté. Èvè nou ka fè kantik. Sa té bèl. É an té piti, en. An té piti. É an pa té ni tanbou a lépòk, en. An té ka jwé asi on kannari. An té ka jwé asi on kannari, nou ka lavé kannari-la pwòp, èvè nou ka jwé anlè a'y. Sa sé dé souvni kè an pé pa oubliyé. Sé sa ki fè jòdla kè mwen, an vin jistèman enmé chanté Nwèl. É sa ka fè dé zanné, dé zanné, dé zanné, dé zanné, jiska ojòdi nou an 2019, é mwen adan, an pé jen lagé, paskè poukwa? Kon ou sòti di, sé on moman dè pataj, menm si nou ka patajé rèstan lanné-la, mé moman-lasa, menm si ou ni pa dè pwoblèm èvè vwazen a'w, vwazin a'w, jou-lasa, sé lésé woulé. Sé on moman dè rékonsilyasyon. En? Alò, an ka pansé kè kanmenm sé enpòtan. Menm si an ka di kè ou pé rékonsilyé èvè vwazin a'w lézòt jou dè lanné, mé Nwèl sé on moman kè, an pa sav ki jan, sé on moman majik. Sé on moman majik, é vwala. É moman-lasa mwen enmé tèlman. Alò, jòdla, an ka di mèsi, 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 sitou jòdla Kasika. Mèsi a yo, paskè poukwa? An kay rèpran souf, an kay pati adan on lòt dimansyon èvè yo. An ka di yo mèsi. Mèsi anpil. Woy, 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 people, kijan a zòt? Ében, nou la, nou an dirèk, people. Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Gwadloup, Matinik, Giyàn, Larényon, Sen-Maten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, tout Karayib-la, pakèt lanmou ba zòt. Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, tout koté. Holan kay mennen zòt, annou ay. Rèd ankò, annou ay. O nou kay, nou pé pa palé dè Nwèl si nou pa palé dè manman, manman tout gwoup a Nwèl. Wè, nou pé pa palé dè Nwèl si nou pa palé dè yo. Onlo moun pétèt ké kòlè, mé sé lavérité. Alò, jòdla, o la nou yé la, gadé, gadé, gadé montagn-la, sé byen, gadé. Ében, nou Kapèstè Bèlo. É nou vin jwenn le groupe Kasika. Zò branché? Ében, annou ay. Prézidan, kijan a'w? Kanos, kouman ou fè? Tjenbé mikwo an men a'w. Mèsi anpil. Palé ba tout moun ka gadé nou. O la nou yé la? Ben, nou ka twouvé nou ègzaktèman on koté kwa ki Fon Kakao. Fon Kako, sé l'un des plus grands sections, sinon pli gran seksyon a Kapèstè. I ka twouvé'y, si ou vlé, pratikman a, an ké di an wotè. An wotè dè Markiz. Nou ka rèspiré. Montagn-la pa lwen. Nou antouré dè... Ègzaktèman, biten-la ka rantré andidan nou la. Le bon air menm. É la, nou ka twouvé nou pratikman, nou aux abords des rivières, et cetera. Ou ni la Soufrière ki anlè la, la montagne, les chutes du Carbet, twazyèm chute du Carbet, ou ka vwè. Donk, nou ni lékòl Fon Kako ki la. É nou antouré, zò ka vwè osi, par les plantations de bananes. Donk, nou an bannann-la pratikman, nou an kè a bannann-la la. É sé Kapèstè ki pi gran réjyon a bannann an Gwadloup pratikman. Donk la, nou Fon Kako, ou la Kasika pran nésans. Sé la nou yé, sé la tout lé mizisyen, onlo mizisyen vwè le jour osi. Nou ni tout moun ki ka rèsté toupatou, on ti pé toupatou la. Donk la, nou ni lékòl Fon Kako ki jis la, nou ni lékòl primè, lékòl matènèl. Nou ka désann toutalè pou nou vwè sa la. Kasika, Kasika, ka sa vé di? Kasika, sé on ka si on ka. An kré, sé on ka si on ka. Sétadi on tanbou si on tanbou. É nou, lè nou té tou pli jenn, paskè Kasika ni 33 an lanné-lasa, nou té ka jwé, nou té ka di, bon, nou ka jwé, tan kè nou ka jwé mizik, nou ka jwé mizik si mizik. Donk nou té ka di Kasika, mizik si mizik. É osi, sé dé nòt dè mizik. On ka ka ba'w le si. Donk sé on ka. Donk sé on biten ki ka ègzisté dépi dé lanné, dé lanné. Pétèt dé jan nou ka jwé la, sé dé gran nonm ki mèt sa. Fason dè jwé nou, fason dè fè Nwèl, fason dè fè kannaval, sé dé gran nonm ki mèt sa si tè é nou mèt sa o gran jou ba yo. Ka zò ka fè adan asosyasyon-la? Men Kasika, dabò, sé on asosyasyon kiltirèl ki ka fè Nwèl, ki ka fè kannaval. Nou ka òganizé osi dé manifèstasyon dè pwoksimité. Nou ka fè fèt Fon Kako jis la, lékòl-la. Nou ka òganizé dé ti tounwa dè foot osi, nou ka fè spò. É nou ka fè sosyal osi. Sétadi kè nou ni dé jenn ka travay adan asosyasyon-la, par le biais de diféran kontra, kontra édé kè nou ka fè. Yo ka nétwayé sèktè-la. Yo ka fè osi dé travay artizanal, an ké di, o nivo dé enstriman dè mizik. Yo ka fè pa mal dè ti chòz, an ké di, o nivo asosyasyon. Donk, Kasika sé on gwoup, mwen ké di, dabò Kapèstè, men yo pa enmen nou pratikman, nou Gwadloup aprézan, tout la Gwadloup, entènasyonal pratikman. Sa ki patikilarité a zòt? Men sé lèspri, patikilarité a nou, sé lèspri, lèspri familyal kè nou ni, lèspri konvivyal, lèspri dè di osi kè nou ka défann on patrimwàn ki tan nou. Nou pa kay pran biten èkstèryè, nou ka travay avè sa nou ni. Nou ka travay osi avè koulè nou. Nou non Kasika, lè gwoup-la ka vini, yo sav sé Kasika ki ka vini. Donk sé pou sa kè nou, pèsonèlman, nou ni on sètèn otantisité kè nou pé ay pòté lwen. Sétadi kè lè ou vwè ou vini isi, ou sav sé gwoup-lasa, ou sav sé Kasika ki ka mennen biten-la la. Way, way, way. Alò, pa si ou té ka tann sa té ka di dépi lwen, a té ka di kè manman gwoup a chanté Nwèl, sé Kasika. Ka ou ka pansé dè sa an di la la? Bon, sé vré kè nou tèlman enb adan sa nou ka fè, é sé vré kè nou, andidan nou, pétèt nou ka rèsanti. Men sé gras, mwen ké di sé sitou gras o piblik, gras a la popilasyon, gras a toupatou kè nou ka pasé, yo ka ba nou fòs, nou ka santi kè vrèman, sa ou ka di la la, éfèktivman, dépi lè nou té kréyé, nou, konsèp an nou, nou kréyé an 88, men nou fè lé gran podyòm menm apati dè 96. É ka ki fè zòt fè lé gran podyòm? Sé vrèman on aza. Kon yo ka di, pa ni aza. É sé lidé-la pati. Nou té ka fè sa an 88, nou té ka pasé dé ti koté, men sé sèksyon Kapèstè. Nou fè Karangèz, nou fè Bélè, nou fè Labitié, nou fè Sent-Mari, nou fè Woutyé. Men apré sa, nou vin on jan moli isi'y. Men nou pa té paré non plis. Kon yo ka di, lè ou paré pou on biten. É an 96, comme par hasard, Freddy Marchal di Benzo konsa : zò ni on biten la an bwa-la la, èskè zò pé monté on biten pou nou fè'y Laplas Laviktwa ? É nou ay jwé an 96, Laplas de la Victoire. É apati dè la, sa pasé. An 97, i ni on pwodiktè ki vwè nou an 96, nou fè on CD an 97. É dépi lò, sa pati konsa. Sé konsi sé té on misyon. Lidé-la, sé lamann a Benzo ki mennen sa. Ében, pandan i pa la, voyé on mésaj ba'y an dirèk. Benzo. Benzo, an ka chatouwé'w menm. Ou sav byen, Benzo, ou sé on poto mitan a kilti a Gwadloup. An sav ou sé on boug ki èkstraòdinè o nivo kréyòl. Ou sé on boug ki ka, é sitou osi sa ki frapé mwen avè Benzo, sétadi kè Benzo sé boug ki ka pran konsèy. Pa pou di kè sé benzo, ou ka di benzo, po mal fè on biten, benzo ka wè sé vré, an ké fè sa konsa pwochen kou. Tout moun-la ka anvi kè benzo. É benzo sé on moun ki tèlman enb, ki tèlman adan pèp-la, kè tout moun ka rèkonnèt li. Dépi yo vwè chapo, yo sav sé benzo. Benzo, bwavo pou tou sa ou fè pou Lagwadloup, tou sa ou ka fè ba kasik-la, tou sa ou ka fè o nivo entènasyonal, dè mennen kréyòl-la, dè mennen kilti-la pi lwen. On bèl bwavo ba'w menm. A dé men. Ki pi bèl souvni a'w avè benzo jiska jòdla? Po, ni onlo souvni, wi, avè benzo, en. Prèmyé-la ki ka vin an tèt an mwen la. Anfèt, sé on bon souvni, sétadi kè nou té ay jwé a Nant an 98. Nou té ay réprézanté Lagwadloup. Freddy Marchal té ni ègzaktèman le rendez-vous de l'Erdre à Nantes. É benzo, lè swa-la, benzo vini tonbé. Anlè kouch a'y. I tonbé, épi i té ni on ématòm o nivo a zyé a'y. É nou ka jwé landèmen-la. Benzo té oblijé mété on gran pansman anlè zyé a'y, èvè on linèt. On linèt nwè an plen swa. Donk, sé souvni-la k'an ni dè benzo ki fè nou rigolé, mé nou santi kanmenm kè sé on boug osi, ki i ni tèlman lanmou an kè a'y, i anvi tèlman dòt avansé adan sa i ka fè. Sé vré kè benzo ka fè onlo biten, mé benzo, mé nou sav kè lé dé gran souvni kè ja ni, sé lè nou té ka fè Vélodrome, nou fè lé Jarry an fèt, nou fè le Zénith de Paris. É sé dé biten kè i toujou di nou konsa, mésyé, kontinyé. Sétadi kè misyé pa jan dékourajé nou adan sa nou té ka fè. Misyé toujou di nou konsa, mésyé, kontinyé travay-la zòt ka fè la, sa èkstraòdinè. É i kontan, i santi an travay-la, i santi kè nou sé dé jenn osi ki ka monté an pwisans dèyè a'y, é i vwè sa osi, é édé nou onlo. A la fanmi, ki rèv ou ni pou kasik-la? Ben, sé kè rèv-la an pé ni la, sé kè sa kontinyé. Sa kontinyé dé jénérasyon é dé jénérasyon, sa ay pi lwen. É kè tou sa ki vini, sé sirtou gadé lanmou-la, solidarité-la, pataj-la, lèspri-lasa. Paskè nou, nou pa vwè nou pi fò ki on dòt. Sé piblik-la ki ka ba nou. É nou vlé kè lézòt gwoup pwogrésé, dòt gwoup monté. Sé sa kè nou té vlé, é kè kasik-la kontinyé adan lèspri-la kè nou kréyé la, filozofi-la kè nou mèt an wout la dépi dé lanné, dé lanné. É sé sa kè nou té vlé pou sa kontinyé konsa. Ki rèv ou ni pou kannaval Gwadloup aprézan? Rèv-la an ni la la, sé kè nou fè on kannaval inikman par le biais de tout pwodui an nou isi. Sétadi, dévlopé lidé-la. Dévlopé, sa vé di kè ann pa chèché ayen èkstèryè. Ann fè on biten, chak défilé, chak dimanch, nou ni on tèm bazé si Lagwadloup. Bazé si Lagwadloup, bazé si lakilti, bazé si lanviwònman, bazé si, man ké di osi, lé pwoblèm de santé, et cetera. Nou ka fè dé tèm konsa pou chak wikenn, é chak gwoup ki rètwouvé yo. É lè ou vwè sa fini, sila ki gannyé la. Ou bizwen sèvi dè kannaval-la osi pou sansibilizé popilasyon-la. Ègzaktèman, ègzaktèman. Chicanos, ou twouvé le mo, sansibilizé popilasyon-la. Nou, nou an chimen-la. Ou ka vwè gwoup konsa, gwoup pa isi, gwoup pa la. Mé sa vé pa di kè an tèt an nou, an pansé nou, adan réyalité nou, kè nou pa ni pwoblèm o nivo klòdékòn, o nivo dlo, et cetera, o nivo CHU. Nou ni tout sé pwoblèm-lasa. Nou ka défoulé nou, é sé sa ki byen sé gwoup-la, sé kè, sétadi lé gwoup ni dé fakilté a fè sé moun-la oubliyé on ti moman. Mé nou osi, a pa paskè kè nou kay dansé, nou ka soté, nou ka maté. Mé an tèt an nou, adan tou sa nou ka fè, nou ni tout sé pwoblématik-la ki ka ègzisté, ki la. É sé vré, sé sa an té vlé, kè tèl komin bay on tèm, thème sur l'environnement, thème sur la santé publique, tèm si lakilti. Ann fè dé tèm konsa, ann travay pou on biten ki pwòp an nou. Sé vré kè ni dé tèm kè nou ka chèché dé tèm lwen, mé ann fè dé tèm osi ki ka rèprézanté Lagwadloup, ki ka sansibilizé, kon di, ki ka voyé sa monté, é kè chak moun-la réyalizé on biten é nou mèt sa o gran. Sétadi kè kannaval ka vin défwa osi, nou pa menm sa sé kannaval lè moun-la rivé a Pwentapit, a layéwopò. Douvan lé bato, nou ja ni on plis. Mé ann kontinyé travay si an sans-lasa. Ann travay si lakilti, ann travay si dé biten kanmenm, an ka pansé sé sa. Ben, nou ka kontinyé ti chimen an nou trankil. Nou adan on ti désant. Épi bon, nou ka vwè dé boug. La nou kay la, la nou kay an dirèksyon lokal-la. Nou kay an dirèksyon lokal-la, la biten-la ka bay la, la. Nou ka désann trankil la. Ni dé boug ka atann nou la, dé mizisyen a kasik-la. Ala, prézanté nou yo. Ben, li, yo ka kriyé'y Lalou. Twonpétis, i ka fè pati dè kannaval-la. Li, sirnon a'y sé Tiko Chachayè. Donk, sé yo dé mizisyen a kasik-la. o nivo kannaval. Sé dé boug ki ka pòté bon mannèv, dé boug ki la. É mwen entégré adan Kasika dépi an 2007. À nos jours, an fè fanmi a Kasika. É yo ka di, machin a son-an, nou sé kwazè a son-an. Paskè nou ni son-an lanni-a, é nou kay transpiré son-an, nou ké bay son-an kòrèkteman, é nou gen anpil travay pou nou fè lanné-lasa évè Kasika. Donk, ou sé bon twonpèt? An sé prèmyé solis adan Kasika, twonpétis. Poukwa twonpèt a-w an sak toujou? Bon, sé paskè nou travay ke nou kay fè la. Woté, pandan misyé ka palé, woté, ban nou on kou twonpèt, sé an dirèk sa ka fèt. Nou a Kasika. Alò, misyé ni twonpèt menm? Misyé ni on twonpèt, misyé ka souflé, souflé byen. Kò a-y bon, twonpèt-la? Kò a-y bon. Kò a-y bon. Gadé sa, an dirèk la. É kon yo ka di Chikanos, pétèt lè i rivé an Kasika, misyé té ni kout twonpèt a-y. Mé lè ou rivé an Kasika, ou ni on lòt kout twonpèt. Ében, annou kouté ti son. Pa mété two pré pou i pa satiré. Annou kouté ti son-la. Kannaval-la rivé, oyé, oyé, o. Kannaval-la rivé, Kasika an lari-a. Kannaval-la rivé, oyé, oyé, o. Kannaval-la rivé, Kasika an lari-a. Nou ni anpil biten. Anpil? Wi, nou ni anpil biten. Sa sé ansanm a Kasika. Mizik sa ékri pa prézidan Pierre Goben é Éric Maximilien ki ékri mizik sa, épi Benzo travay mizik-la, é nou travay, nou jwé mizik-lan. Nou jwé mizik-lan. Pandan nou jwé mizik-lasa, épi mizik sa, sé on mizik ka fè le tour. É mwen ja jwé mizik-lasa o Kanada. An ja jwé mizik sa mwen tousèl, o Brézil, é an jwé mizik sa dòt koté, de la pa de Kasika. Kijan ou ka santi-w adan fanmi-la? Lè m adan fanmi-an, an santi ke an sòti nan vant a manman an mwen, an santi mwen fyè, an kontan. Lè mwen sòti, m adan Kasika, sé kòmsi an sòti nan vant a manman an mwen, an santi mwen fyè é an kontan, é nou ka fè travay-la. É men dan la men, nou ka maché avè Kasika, é lanné-lasa, nou ni kwazè a son-an ki pral sòti déwò. É kwazè a son-an, Éric ja préparé mizik-la, é nou gen Bibi, ki ansyen prézidan Kasika, é k ap fè on travay avèk Kalalanbi. Lanné-lasa, moun kay sézi wè sa. Ében, dakò, nou ké gadé sa bò lari-la. Mèsi. Lafanmi, prézanté-w. Wè, mwen sé Giraud Patrick, sa ka fè 4 an mwen an Kasika. Mwen sé chacha an ka fè. Sé mwen ka fòmé an chacha-la. Sé mwen machin a chacha-la an Kasika. Ok. Wi, talè sé pléré épi pléré. Ok. Boudoum! Ou ja konnèt. Nou ka kontinyé avè lé ga-la. Alò, dakò, ki ka pasé jòdla? Mé jòdla, nou ni on ti manifèstasyon ke nou ka fè. Non a-y sé Kannari Kolé. Kannari Kolé, sé on manifèstasyon ke nou ni, sé don lèspri de partaj, lèspri de solidarité. Moun-la ka vini wè pa yo, dé kannari, moun-la ka mennen on glasyè, é nou ka patajé. An fanmi. An fanmi. É sé on biten ki ka ègzisté dépi omwen 5, 6 an ke nou ka fè chak lanné, jis avan Nwèl, pou kèlkepa kréyé lèspri de solidarité. Paske Nwèl sé on lèspri de solidarité ke nou ka pèd. É sé pou sa ke nou kréyé konsèp-lasa, jis avan Nwèl-la, pou nou koumansé mobilizé moun an nou a nivo-lasa. Alò, ki tan prèmyé chantonnè-la ka pati? Ben, nou ka koumansé sanmdi, nou ké douvri Sentàn, le 30, é le 1er nou isi. Le 1er désanm, le dimanch 1er, nou fè on kako la nou yé la la, sé la nou ké yé, é nou kay balansé. Sanmdi ka vin, nou ké douvri Sentàn, é le dimanch 1er désanm, nou ké twouvé nou isi, avè Kasika, byen si, adan lakou a Fon Kako, lakou a Kasika. Annou alé. Annou alé. Annou wè tout sé bandwòl-la, la nou andidan Kasika la. Nou andidan, é nou an vantay la. Sé la nou ka répété kannaval. Sé la nou ka fè tout biten la. Lézòm adan ti domino la. Fè misyé Benzo la, fè misyé Benzo palé. Mésyé lézòm, nou adan ti mannèv la. Avan zò boudé, avan zò boudé, nou ké di dé mo la. Benzo, nou ka kouté'w la tibwen. Ében, jòdla, sa sé, mésyé, Kannari Kolé, Kannari Kontré a Kasika. Senkyèm. Alò, Benzo, si nou ka palé dè Nwèl, Nwèl sé on fèt dè partaj. Nwèl sé on sèl fanmi. Kasika sé on sèl fanmi. Sé poukwa nou ka réyini nou. Kòm nou pa ni tan fè Nwèl tout tan, nou ka fè moun fè Nwèl toupatou. Nou ka pran on simenn avan pou nou sanblé adan on sèl fanmi, Kannari Konté. Alò, ka nou ka manjé an Nwèl an Gwadloup? Ka nou ka manjé an Nwèl an Gwadloup? A, prèmyé biten, sa sé ou ni ziyanm jòn, pwa dibwa. Vwala. Ou ni janbon an nou, janbon ki rivé, mé pwa dibwa. Ou ka chèché an babon, ziyanm sovaj, pou manjé sa. Diri é pwa dibwa, sé sa. Donk nou pa adan djenn, biten konsa, nou sé... A, djenn, biten an péyi frèt. Rèdi yo sa, kwa, isidan sé? Sé kochon osi. Kochon osi, konpè kochon. Vwala, rèdi yo sa. Konpè kochon, véra kochon, ou manjé on véra salé é chou. Alò, mwen pozé on kèsyon, atansyon, èskè nou paré pou tann kèsyon-la? Wi, non. Ki méyè pati a kochon-la? Ki méyè pati a kochon-la? Way, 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 way. Dégrennay. A wi, kòt a kochon-la. Kòt-la. A, kòt gòch-la. Poukwa gòch-la? Paskè fò i viré adan wonpwen, ou pa viré adwat. A ben non. Avan chèché on pòt dè sòti, wè, non. Wè. Twòp dèmann. Imajiné, nou ka fè 18 chanté Nwèl an 23 jou. 18 chanté Nwèl an 23 jou. Nou pa ni asé kò. Nou pa ni asé kò pou nou pran tout. Alò, nou ka voyé, ni dé komin ka atann 2 zan, 3 zan avan yo wè nou. Wi. Enben, nou ka koumansé sanmdi pwochen a Douvil Sentàn. Lè prèmyé, nou Kotésid. Ou ka wè Kotésid, an ti lakou-la la? Sé la nou fè prèmyé chanté Nwèl. Prèmyé chanté Nwèl an désanm 88. Sé Kasika ki kréyé konsèp-la a chanté Nwèl. Sé Kasika ki envanté chanté Nwèl. Konyéla tout moun ka fè. Mé sé nou ki mèt sa si pyé. Isi, Kotésid, ègzaktèman. La nou yé la. Prèmyé chanté Nwèl. Wi, sé mwen ki té ni konsèp-la, yo vin di mwen, ann mèt sa si podyòm. An kriyé tout lézanmi, tout lafanmi, nou di nou ka mèt sa si podyòm. É nou ni film-la, en. An pa jen pansé sa. Lè ou gadé, lè nou fè sa, té ni moun. Wi. Wi, atann sa. Yo ka mandé pou Kasika. Mé fò yo di osi Kasika ni on kwazyè nou ka fè la osi. Kwazyè-la, dat-la sé du 7 au 15. Sé sa, du 8 févriyé, févriyé, mi foto a'y. 8 févriyé au 15. A tout moun plonjé, pòté mannèv, pa dòmi. Nou ké ni mizik, nou pé chanté kantik, mé nou ké ni mizik a Nwèl, nou ké ni bigin, nou ké ni gwoup a kannaval, tousa, mizik si moun, kadri, tousa. Aben, rèv an mwen, sé té pasé adan tout lé grann vil an Frans ki ni onlo Antiyé. Laba, Toulouse, Bordeaux, Lyon, tousa. Lanmou, lanmou pou tout moun ki an fwadi la. Nou ka voyé chalè ba zòt, ka yé bèl botan, syèl blé. A, rèv an mwen, sé pou nou kontinyé kon tan lontan viv an lanmou, vin, yonn pa tiré an pat a lòt. Si ou vwè yonn ka biten, ba'y on poul, ba'y on pous, pousé'y pou i rivé. É kontan vwè zanmi a'w, fanmi a'w ka rivé. Vwala. Alò, Benzo, ki pi bèl souvni danfans a'w a Nwèl apré? Way, pi bèl souvni danfans a Nwèl. Ében, sé kè mwen ay fè Nwèl lajounen, yo té ka kuit manjé akoté granmè an mwen. Alò, yo ka ban mwen on kyè a kochon, yo té wousi kyè a kochon-la. An tèlman kontan ka manjé kyè a kochon-la, mé mwen, lè an pijé, i glisé, chyen-la té akoté, i kap, i fouké chyen-la. An kouché atè, chyen-la manjé kyè a kochon-la. An kouché atè ka pléré. An kouché atè ka pléré. Yo gadé, granmè an mwen ka di, ka rivé timoun-la? An ka di, kalou manjé vyann an mwen. Alò, jistèman, wi. Pétèt si moun ka gadé nou an Frans, ki pa janmen fè Nwèl an Gwadloup, èspliké yo ka ki Nwèl o péyi. Aben, Nwèl o péyi, sé dépi lè prèmyé dimanch dè Lavan, Nou ni chanté Nwèl avè tout gwoup ki monté, an ka voyé on gran fòs pou tout lé gwoup a chanté Nwèl ki si pyé, paskè Kasika pé pa toupatou osi. Paskè toupatou, lè, kon-la, asi tour opérateur, lé touris ja sav kè ni Nwèl, moun ka vin èspésyalman pou pasé Nwèl isi. Mété tradisyon an nou, voyé tradisyon an nou monté, Lagwadloup, bèl péyi. Ok, nou ka pouswiv. Ou la? Wi, bon, tout biten bon. Ni kèlkè madanm yo sizé la, mé an ka vwè yo la. Sa va, madanm? Sa va? Sa sé dé moun a Kasika yo la. Yo o top. Tout moun ki la, sé moun a Kasika ki la. Wizi Vardara ka dòmi. Ben, la, nou ni tout sé sa moun-lan mennen. Yo mennen kich. Yo mennen gato. Yo mennen tout sé kannari ki la. Donk, tout moun-lan mennen sa i fo nou pou nou échanjé, pou nou patajé tou sa nou ni. Donk, sé dé bon biten pou nou. Donk, nou ni dé boug la ki ka pran pyé a yo. Donk, nou ni misyé. Misyé ké di on mo si Kasika. Pétèt ké di on bèl ti mo ba Kasika osi. Ében, fòs a Kasika, c'est-à-dire que on va pas faire de grand discours. Kasika, c'est le number one. Quand Kasika fait quelque chose, c'est le top. On est en famille, on est réunis. É kon boug an mwen ka di, rédi yo sa ankò, Kasika, c'est le top. Rédi yo sa ankò, Kasika, c'est le top. C'était J. Henrique avec vous. Gros bisous à tout le monde, hein. À bientôt. Nou ka kontinyé si yo trankilman la, é nou ka vwè kèlkè moun la. On va avancer là. Épi nou ni dé moun ki vrèman, sé moun-la, sé dé moun ki à la base de Kasika, mé osi ki ka pòté mannèv ba gwoup-la. Donk, sèt fi-la ki palé osi, vwala. Wi. Alò, mwen, sa ka fè on bon ti moman an Kasika kanmenm. Anfen, Kasika sé on sèl fanmi, en, sé nou, sé Pierre Goben. Dépi piti nou adan, é gran fanmi an nou menm té adan. Donk, sé vrèman on sèl fanmi. Vwala. Nou ka kontinyé, nou ka vwè Mariz. Mariz, l'une des chanteuses de Kasika, é sé on moun osi ki à la base de Kasika, lè i kréyé. Depuis la naissance de Kasika, je suis présente et jusqu'à maintenant, je suis là et je suis là pour longtemps, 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 longtemps. Merci, Canal 10. Merci, hein, Chicanos. Boudou, Zakay. Ka ki Nwèl pou Kasika? Ében, Nwèl prèmyé pou Kasika, sé lafanmi. É lafanmi, lè ou di lafanmi, ou di lanmou. É dépi ni lanmou on koté, ou ni richès-la, ou ni tout biten ladan. Alò, Kasika sé fanmi, lanmou, vwazen, vwazin, sé on sèl fanmi. Alò, sé konsa Kasika fondé, é sé pou sa nou la toujou. Ki pi bèl souvni a Nwèl a'w avè Kasika? Pi bèl souvni an mwen a Kasika, sé a Nant. Sé a Nant paskè la, té ni on bon, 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 bon anbyans. On bon anbyans, mé tout biten-la pasé byen. Nou byen akéyi, nou byen manjé, nou byen bwè, é moun-la byen, byen, byen dansé é bwè. Sa, pa kont, a Nant, sipè. Mèsi. Alò, ka ou anvi di tout moun-la ka gadé nou apwopo chanté Nwèl, èskè ou ka di yo, èskè yo paré, paskè sèten kè zòt Kasika zòt paré? Bon, ben la, an pé pa di ayen dè dòt moun, paskè Nwèl, tout moun ka préparé yo. Mé Kasika toujou, Kasika ja ka préparé alavans. Paskè nou ja sav lanné pwochèn Nwèl ka vin. A wè, sé difé kako, en. Nou ka pétayé sa. Difé ka pri. Nou ka pétayé sa. Sèryé. Biten-la ja boudoum la menm. Pòté. Lè ou gadé mannèv pòté, tout biten ja oké. Ében, moun Gwadloup, an ka di, prèmyé biten pou nou ni an kè nou, sé lanmou. É dépi ni lanmou, i ni richès. É dépi ni richès, i ni tout biten. Apré lanmou, pa ni dòt. Sé lanmou an prèmyé, prèmyé lyé. Mèsi, Kanal 10. Boudoum. Ok, on poursuit. Et vrai qu'il y a des gens de Kasika, c'est vrai, mais il y a des gens aussi qui viennent de l'extérieur. Pas seulement Kasika, pas seulement de Fon Kakao, mé ni moun ka vin osi de l'extérieur. Nou ka vwè yo osi. Nou ka pousuiv. Mé an atandan, nou ni dé moun osi ka pòté mannèv ba Kasika. Les deux là, ce sont des membres de Kasika, responsables de la chorégraphie au carnaval et premier vice-président de Kasika aussi, c'est Christelle et Nathalie. Bonjou, bonjou tout moun. Ében, jòdla, Kasika fò Kannari kontré. Nou ni tout moun Fon-Kako avè nou, nou ni moun a Kasika, nou ni moun a asosyasyon, nou ni la Fédé avè nou. Nou rasanblé, bon tibwen moun, é nou kontan nou la jòdla la. Nou ka bwè, nou ka manjé, nou ka fété, nou ka fondé on sèl fanmi jòdla la menm. É non, Kasika sé rimé nou ka rimé tousèl, nou pa ba moun pa. Voilà, voilà. Merci beaucoup. Et bonne soirée. À bientôt. Joyeux Noël. A Kasika, c'est comme ça. Ay, ay, ay. Lafanmi, adan on fraz, rézimé mwen Kasika. Lanmou. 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 Ben, Kasika, sé lanmou, kon i di, sé pataj osi. Nou ka patajé anlo, pa sèlman asosyasyon-la. Nou ka patajé avè lapopilasyon, nou ka patajé avè anlo moun. Nou ka rasanblé nou osi avè anlo moun. Sé antant, é sé pou sa nou ka di kè Kasika sé on sèl fanmi. Nou pa gadé asosyasyon, nou pa gadé moun, nou pa gadé koulè, nou pa gadé ayen. Nou ka rasanblé nou é nou ka distribiyé lanmou, onlo lanmou. Èskè zòt paré pou Nwèl-la? Mé Nwèl-la, mé nou ja vini, i ja la, wi. I ja pati, en. Non, baba, nou pa menm ka atann désanm. I ja pati. I ja pati. Èskè zòt paré pou kannaval-la? Pa kont, avè kannaval-la, sé lè i bouré i fréné. Sa vé di kè sé on biten pou arété nou. Sinon, si pa ni ayen pou arété nou, tout tan i ni pou ay, nou kay. Vwala. Nou ka pasé, nou ka kontinyé, nou ka vwè dé moun, an té ka di, dé moun ki pétèt ki pa an Kasika, mé dé moun ki ka vin un peu de loin, ki ka vin dòt koté. É sa toujou byen dè vwè kè sé moun-lasa, kè yo ni on lèspri osi trè familyal adan tou sa yo ka fè. Donk nou ka vwè sé moun-lasa, nou ka vwè sé moun-la avè timoun a yo, yo avè pitit fi a yo. Yo la, sé, éfèktivman, sé on lèspri trè familyal adan tou sa nou ka fè. Donk, médam é mésyé, nou la dé moun Fon-Kako, dé moun ki a la baz dè Kasika, sé sé moun-lasa. Si madanm-la ké di on ti mo, an ké ba'y mikwo-la, épi di on ti mo. Biten-la cho, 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 Kasika, Kasika cho dèvan. Fè zòt vini, vini Fon-Kako, biten-la cho, sa ka bay a Fon-Kako, Kapèstè, Bèlo. Biten-la cho. Ében, nou toujou pasé Nwèl-la byen a Fon-Kako, a Fon-Kako, biten-la toujou o top. Mwen ka di zòt moun Gwadloup, sé la vi-la yé. Sé la vi-la yé a Fon-Kako, wi, Valmy, akoté a bouchri Périanè. Ében, nou akoté a téren-la, téren matènèl-la, primè Fon-Kako. Nou ka manjé un peu de tout. Nou ka manjé un peu de tout. Pwa dibwa, nou ka manjé vyann kochon, nou ka manjé bouden a Périanè, nou ka manjé un peu tout. Sé on pataj pou nou rankontré nou, fanmi-la, tout moun Gwadloup. Sé pou nou pé sa rankontré nou é fè on gwo pataj. Donk, tout sa ki pa konnèt ka sa vé di pataj, on moman dè rékonsilyasyon, sé isidan sa ka fèt a Fon-Kako é a Kapèstè Bèlo avèk lè gwoup Kasika. Dépi konbyen tan ou an Kasika? Ay, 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 sa ka fè enpé lanné, wi, biten a ventèn d'années. Ében, sé fanmi an mwen. An pé ké manti, sé fanmi an mwen. Sé dè jénérasyon a jénérasyon. Sé fanmi an mwen. Anfèt, Kasika sé on fanmi. Kon Benzo ka di, kon Pierre Gobain ka di, Kasika sé on fanmi. Sé dépi jénérasyon dè jénérasyon. É sé an fanmi-la sa yé, Kasika sé on fanmi. Sa ka fè iks tan mwen Kasika, dépi piti timoun. Way, way, way. Pi bèl souvni, sé sa ka rimonté, en, toutes les couleurs. Toutes les couleurs, sé té an, an pa menm ka chonjé sa. An té piti timoun, an té jenn timoun, en, Chikanos, en. An té jenn timoun, en. Sa ka rimonté, en. A, biten, an té ni 14 an, en. An pa on vyé moun, non. An pa jenn non plis, non. An pa jenn moun non plis, non. Mé an té ni 14 an, si an ka chonjé. Ay, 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 tout biten-la. Présyon, émosyon, tout biten-la. Ay, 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 sansasyon. Difé an lari-la avè Kasika. Lè ou wè zòt tann gwoup-la, sa ka vin bay lè. Bay lè, Kasika ka chofé sa. Bon, ében, konbyen lanné ou adan Kasika? Sa ka rimonté, kon an ka di'w, dépi laj dè 14 an, en. Biten a pasé 20 an, en. Wi, an paré. Way. Way, way, way. Enn, dé, twa. Bon, mizik-la dèyè la ka twoublé mwen. Non, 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 konsantré. Enn, dé, twa. Way, an pa sonjé. Dènyé chans-la, on chanson a Kasika à l'époque. Ay, an pa sonjé. An pa sonjé. Enn, dé, twa. Pa rété la. An pa sonjé. An pa ni sa an tèt an mwen, an pa sonjé. An pa sonjé, Pierre. Mé ni dé chanson. Antouka, a lépòk, té ni dé chanson, prèmyé CD kè nou fè, nou ka di, Kasika sé on gwoup ki cho, tout moun a'y cho. Lè i ka pasé, tout fèy a bannann ka pran difé. Kasika sé on gwoup ki cho, mizik-la i cho. Lè tout moun dansé, sé mizik ki ka woulé. Vwala. Mimi. Nou la, nou la. An byen kontan ka vwè'w si Kanal 10. An byen kontan ka vwè'w Fon Kakawo. An fè sa ka fè mwen plézi. An konnèt vwa, an ka vwè'w aprézan. A, mé sèlman pa sa, wi. An chimen, nou ka fè an chimen. Nou ka fè an chimen. Hen? Nou ka manjé tout biten, vyann kochon, é pwa dibwa, tout biten. Tout biten. Mé avè janbon, avè janbon, hen. Wè. Wè, biten denn. Mwen, sé janbon, sé janbon, sé, wè. A ben, an pa konnèt mwen, anfen, yo ka fété Nwèl. Sa sé yo, vou menm sé kochon ou ka manjé. Sé kochon ou ka manjé. Pou Nwèl, sé gwo kochon. Kochon ou ka manjé, kouté mwen, si mwen. Pou Nwèl, sé gwo. É pa denn. Wè. Pa ni denn, ou ka sòti. Wè. Sé kochon, sé pwa dibwa, sé yanm. Janbon. É janbon. É janbon-la. É bouden-la, wè. Janbon, é bouden-la. Ében, nou rèmèsyé'w, manmi. Dakò, wè, orèvwa. Ében, zò vwè sé on manmi osi ki prézant. I la, i la dan tout Nwèl-la nou ka fè la. Sé moun-la ka kouri, mé nou ka koupé yo la léjèman la. Sa sé, é ou ka vwè, sé, yo ka di osi kè Nwèl sé on fèt dè fanmi. Ou ka sòti lwen. Yo adan on ti bèlòt, wè bèlòt-la. A wi. Ola yo sòti? Ban mwen on ti nouvèl la, madanm. Bastè. Bastè nou sòti. Kenbé mikwo-la la. Nou sòti Bastè, an pasan pa Gwoubè, rékipéré on moun Kapèstè. Ay, an ka di yo si zòt té la, zòt té vwè. Mé, ka an ka manjé pou Nwèl, ében, an ka manjé. Denn, kochon. Ou pé di sa, kochon, bouden. Ou malad, denn kay denn, non. Ban di'w sa. Ban di'w sa. Pou Nwèl, mwen menm sé biten a Nwèl. Bouden, ti paté, é vyann, é akrat mori, on bon pwa dibwa, èvè vyann kochon wousi, é lè, an di bouden. Mé lè landèmen mwen enmé, pas an ka manjé rasin, èvè vyann kochon salé. Vyann kochon salé èvè rasin. An pa di yanm jòn, an ba bon. An ba bon. Tout sé moun-la, tout sé moun toupatou la, bonjou. Nwèl sé biten an nou. Nwèl sé kochon, sé bouden, sé chwòb, sé ponch koko, sé kochon wousi, é lè landèmen, avè tou sa ou manjé kòm grès. Donk, ou ka mété on ziyanm, on ziyanm an ba bon avè vyann kochon salé. An pa manjé denn. Ében, tout moun-la, tout moun-la, ban di zòt sa. Ban di zòt sa. Nwèl an nou, fò pa nou pèd li. Ki zafè a denn? Denn. Palé mwen on poul sis pyé. Kwa ba la on poul sis, ou ba on denn. Kay denn, non. Ban di'w sa, an tèlman manjé zèl a denn an 76, k'an pé pa vwè sa ankò. An ké ba yo on ti zèl adenn konsa. Mé pou Nwèl, an manjé zèl a denn. A wè. An pa ka manjé denn, an ka manjé kochon. Gwo. Gwo. Mé sé sa i bon, véra. An pé di sa. É sa bon. Laurence, vini, vini. Gay, gay. Bon, ban di'w sa. Kòman i yé pou Nwèl? Ah, sa ka fè. Ah wè, sé on gwo véra. I poko koupé, la. Sé sa ka manjé pou Nwèl. Ah. Ah, é sa ka manjé, sé ban vyann kochon, mwen, a 100 %. Ka ou ka manjé pou Nwèl? Menm biten-la. Vyann kochon. Vyann kochon. Bon, an sèten, an pa manjé denn, an pa sav sa an ké manjé, mé i ké de la partie. Boug an mwen, ka ou ka manjé pou Nwèl? Kochon, kochon ka manjé, kochon. Kochon dan Kapèstè. Wi, tiraj, pa ni bwè, tiraj é bòyò. Wi. Sa sé sangliyé, la. Ében, nou pa rimèsyé. A ben dakò, pa ni pwoblèm. Mèsi anpil. Sé moun-la manifik. Mé nou ka kontinyé monté la. Nou ka vwè dé twa moun ladan. Yo ka jwé on ti bèlòt a yo. Nou ka twouvé nou ègzaktèman a Fon Kako, ki ka twouvé jis on ti pé an wotè dè Kapèstè Bèlo. Donk, nou an lakou a Kasika la, é nou jis a dwat an nou la, nou ni lékòl primè dè Fon Kako. Moun ki konnèt, an ka salyé osi tout moun ki a Paris, à Nantes, à Toulouse, sou la Côte d'Azur, un peu partout au Canada, i ni onlo Gwadloupéyen, i ni onlo Antiyé ki la. Donk tout moun osi ka préparé Nwèl a yo osi trankilman. É nou, nou ka ba zòt jis on ti avan-premyè a tou sa nou ké fè pandan Nwèl la. Donk nou ka kontinyé la. Ben, la, nou avè dé zanmi, dé zanmi kannaval, dé zanmi ki o nivo dè la fédé, dé moun ka pòté mannèv osi, épi yo vin kontribyé, yo vin patajé avè nou moman-lasa. Donk, mésyé, c'est à vous. Mésyé Nangis. Alò, prèmyé kèsyon. Ka ou ka manjé pou Nwèl? Ou ka manjé denn? Alò, ban di'w sa. Alò, an pé manjé denn, mé an ké manjé kochon. Alò, ba ou ka, a ou la vé di, a pa, paskè, o, a ou la, a pa kwè sé vou ka montré mwen. A, a. Alò, an ka manjé kochon. É wi, ben, ya di, an konprann, ben, ya réponn ou. I pa bon. I bon. Alò, ou ka pozé madanm-lan menm kèsyon-la, menm kèsyon-la, tou. Bon, bon, pa pré. Padon? La menm kèsyon. Èskè ou ka manjé, oubyen ou ka manjé kochon? Ou manjé denn oubyen denn? An ka manjé tou sa i kuit an kannari. Mé ka ou ka manjé a kaz a'w? Kochon, pwa dibwa, ziyanm, patat, é fouyapen, pas i trè ra, Alèk. Ziyanm jòn, nou pa atrapé ankò, yo ka volé yo tout. Kochon, vyann kochon an ka manjé, diri é pwa dibwa. Trè byen. É ziyanm jòn la? É ziyanm jòn. A ben, oké. Pasé an mikwo la. 100 % lokal, dakò? Donk, ziyanm, pwa dibwa, é vyann kochon wousi, silvouplé, é ti bouden a'y. É farin a mannyòk la. Dakò. Yon bèl biten, prèmyé moun ki di farin a mannyòk, dépi jòdla la. Wonm-la ki vini avè tout dérivé a'y. Ponch o koko, chwòb, ponch sitwon, é tout rèstan-la. É lafanmi, ou pa mandé ka i ka manjé pou Nwèl? Véra, véra kochon. Konnèt sa? Véra kochon. Pwa dibwa. Bouden. Wè. É kòk. Kòk osi. Kòk. Kòk. Sou pyé. Sou pyé. Ében, nou ka rimèsyé zòt. A la prézidans, èskè kannaval-la, èskè zòt ja paré pou kannaval-la? Nou ja, èskè la fédé dè Bastè ja paré? Nou ja paré, nou a tout gè la, nou ka pran ti pyé an nou trankilman la, jòdla. Donk, sa ka pwouvé kè tout biten an nou ja fèt, é nou pati pou on lòt lanné la, é nou ka éséyé, ou ka vwè nou tout ansanm la, nou soudé. Sé énèji ki la. Ki tan? Ki jou ki biten? Le Gwayav. Le 12 janvyé. Le 12, tout moun ka Gwayav, le 12 janvyé. Èvè minisipalité a Gwayav, èvè misyé chèf di distrik la, misyé Louisy, èvè tout staff ta'y. Mé nou ké Gwayav. Apré nou ka boujé Sentwòz. Apré nou ka boujé Marigalant. Apré nou ka boujé Anse Bertrand. Nou ka dan le nò Granntè lanné pwochèn. Apré nou ka boujé Gozyé. Apré nou ké Valkacho, dézyèm édisyon a Valkacho a Goubè. É apré sa nou ké Kapès Kannaval, èvè misyé zanmi an mwen Pierrot, Kasika. Donk pa ni pwoblèm, le 16. Donk tout pwogram an nou ja fèt, tout biten an nou ja fèt. Zéwo fòt. Mardi gra, lendi gra, lendi gra Bastè. Ében, sé on enstitisyon Bastè, le lendi gra. Tèm-la sé éclat lumineux. Lendi swa, sa vé, mardi sé euphorie. Donk tout moun-la ké euforik an lari-la, ké ni bèl biten an lari-la. É nou ka di tout moun bon kannaval é nou ka atann yo an 2020 pou nou tout nou sanblé adan on sèl inité pou nou fè on bèl kannaval an 2020. Yes. Mèsi lézanmi, nou kay vwè dé zanmi la, jis la, yo la, yo la, trankilman, yo anba pyé, on bèl pyé mango ki la. Wi, sa va, sa sé on pyé mango, i ni lanné, lanné la menm. On ti bonjou. Bonjou, bonjou a Kanal 10 é bonjou a mésyé. Sa va, sa va. Alò, pou Nwèl, ka ou ka manjé? Èskè ou ka manjé denn? A, kochon. Mé ban di'w on biten, sé moun-la pèd tradisyon-la. Yo pa fè sa kon avan. Vwala, gadé tradisyon nou. Manjé kochon, ariko, pwa dibwa, ziyanm, sé sa tradisyon-la. A pa denn. Ében, an pa sav, sé, je sais pas. Je sais pas. Ouais, j'aurais bien voulu qu'on reste dans nos traditions. Voilà. Que ça continue. Alò, ki pi bèl souvni danfans a'w a Nwèl? Souvni danfans an mwen, déja, pa té ni zafè, tout sé kado-la, machin-lasa. Arbre de Noël-la, sé té sapen é filao. Nou té ka mèt balon adan. Vwala, é nou té trè kontan. Nou té trè kontan. I pa té komèsyal kon alè. A, ègzaktèman. Chak moun té ka pasé, chak moun. Vwala, vwala. Sa té ka pasé. A, i komèsyal toubòlman. A wè. Déja, avan Nwèl, la Tousen po menm pasé, yo ja mèt biten a Nwèl déwò. Ti katalòg-la, é ou ka voyé an magazen osi. Mésyé, oh là là. Mé wi. A, pa sav si yo ka mèt pwoblèm an kaz-la, mé sé vré. Ében wè, é yo ka sédé, é yo ka sédé. Yo ka sédé. Wè, sé paran-la pé pa di non. Ében, pou lenstan, pa ni timoun-la. An ni, mé yo pa la, yo. Sé petits-enfants. Alò, sé timoun-la, sé granmoun. É an ka voyé on gwo bizou ba yo. Bisous, bisous à mes petits-enfants et à mes enfants. Allez. Ben, sèt dam-la osi, nou kay vwè'y jis la. Sé l'un dé moun osi ki fè pati dé débi a Kasika. Dépi lontan, kòm mwen fondé an Kasika, an lésé Kasika pa pou zanfan an mwen, pou piti zanfan an mwen. An sòti adan, mé an anmizé mwen an Kasika. Mé an ka di franchman pou Lanowèl, Lanowèl an tan an nou, an tan an nou avan, sé té on bèl Nowèl. Nou pa viv konsa kon moun mentnan. Nou té ka fè balon antrè manman, nou té ka fè balon, nou pa té ni richès. An ka di zòt franchman, ou vwè, avan lè ou té ka achté 1 kilo sik, 1 kilo diri, adan saché an, saché, non, non, saché an saché, menm saché an saché an papyé. Ében, manman nou té ka ban nou sa, nou ka gonflé avè on siflèt. Nou ka fè balon avè sa. Nou pa té ni Nwèl. É konyéla Nwèl évoliyé, i ni onlo biten ka fèt, nou té vlé rètounen an menm sa kè nou té yé avan. Mé nou pé pa rèkilé an aryè, sé domaj. Sé domaj kè sa nou té ka fè avan, pa konyéla. É sèl biten an ka mandé kè tout timoun é tout manman té ka, yo pé pa, paskè sé timoun-la, dépi yo pran 3 zan, dépi yo pran 3 zan, yo ja plus haut que le ciel. Alò sé pa, ou pé pa fè ayen. Yo pé pa palé, yo pé pa di ayen. Yo pli fò ki manman yo. É si ou ka lévé timoun a'w d'en jan, ou ka lévé timoun a'w d'en autre jan. Mé konyéla la, sé timoun-la, yo pli fò. Alò, ka ou vlé fè, sé Dyé sèlman i ka chwazi. Alé, Kanal 10, ou ka fè on bon émisyon. É mèsi bokou, ovwa. Mèsi, mèsi, mèsi. Bèy Kasika. É Kasika ka fè on bon travay. É sé la nou ka rètwouvé tout lé fanmi, tout lé paran. tout moun nou pa konnèt, sé la nou ka twouvé sa. É bwavo Kasika! Bwavo Kasika! Boudoum! Lé paran, tout moun nou pa konnèt, sé la nou ka twouvé sa. É bwavo Kasika! Bwavo! An té envité adan bòdé, an Fon Kakao, rivé, rivé an bòdé-la, an gran nonm vini vwè mwen. Èskè ou ki Négrit? Wi, sé mwen. Mwen enmé sa ou ka fè la, ou ka fè mwen amizé mwen. Èskè lè mwen fin chanté, ou pé vin dékolé avè mwen? Apré mwen fin chanté, gran nonm-la ka vin vwè mwen. Lè mwen vwè i ka ensisté, mwen ay dékolé avè'y, rivé nou rivé anba tab-la. Yo gran nonm-lan twouvé nou, lézòm po menm fini vè a yo. Mé yo ja débouché boutèy-la, zòt pé jen pran sa lézòm di mwen. Chéché, chéché. Chéché. Kè-la ka di konsa, nou kay bwè'y pou yonn pa rèkonnèt lòt. Nou kay bwè'y pou yonn pa rèkonnèt lòt. Yonn pa konnèt lòt. Yonn pa rèkonnèt lòt. Fanm acharné, chéri, chéri. Dépi mwen lévé piti, ay, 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 an fè dé gwo. Chéri, tu aimes ça, hein? Mwen vini grandi, mwen grandi é gwo. Menm si mwen vini mò dèmen, an ké mò é gwo. Chéri, en faisant la liaison, ou tann sa an vé pa di la. Si ou vwè zòt ka mal tandé, sé dè tanbou-la mwen ka palé. Chéri, ou pé manyé po-a. Mé ka ou fè manyé yo? Way! Way! Alò, lé kè ou ka di, nou kay bwè pou yonn pa rèkonnèt lòt. Oké. Maestro, on y va! On y va! An té envité adan bòdé, a Fon Kakao, ki fò rivé an bòdé-la. An gran nonm vini vwè mwen, èskè ou ki Négrit? Wi, sé mwen. Mwen enmé sa ou ka fè la, ou ka fè mwen amizé mwen. Èskè lè ou fin chanté, ou pé vin dékolé avè mwen? Apré mwen fin chanté, gran nonm-la ja vin vwè mwen. Lè mwen vwè i ka ensisté, mwen ay dékolé avè'y, rivé nou rivé anba tab-la. Lé gran nonm-lan twouvé nou, lézòm po menm fini vè a yo. Mé yo ja débouché boutèy-la, zòt pé jen bwè sa lézòm di mwen. Zòt pé jen bwè sa lézòm di mwen. An ja bwè yonn, dé, twa kou, an ni asé. An ja bwè yonn, dé, twa kou, an ni asé. Alè wè ou monté Fon Kakao. Sé konsa sa yé, fò sa pa ni jwé. Sé difé ka limé. Anbyans si anbyans, sé moun-la byen òganizé. Sé madanm-la sa mèt chalè, konsa sé nonm-la sé pa palé. Sé moun-la ansanm ansanm, fò vin pou pé vwè sa. Si ou pa ni bon motè, pa monté a Fon Kako. Lè ou rivé an bòdé-la, bwè é manjé sé pa palé. Si ou vé pa manjé, ou vé pa bwè non plis. Paskè lè ou rivé isi, sé konsa vit a moun-la yé. Lè ou pa ké rivé, yo sanm ké di'w. Lè ou pa ké rivé, yo tout ké di'w. An ké pran avè modérasyon. An ké pran avè modérasyon. Ki pa si vin sové mwen. An di menm sa vin sové mwen. Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Hip, hip, hip! Woy! Ay, ay, ay! Lagé mwen, lagé mwen, lagé mwen! Woy! Wi, anbyans, wi! Woy! Tjenbé, tjenbé.